ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā. Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā. Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā. Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Okay. ʻAnoʻai e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi, mai Hawaiʻi nui kuauli ʻāina o Keawe, Maui, nā honua piʻilani, Kahoʻolawe o Kanaloa, Lānaʻi o ka Ululāʻau, Molokaʻi nui a Hina, Oʻahu o Kākuhihewa, Kauaʻi o Manokalanipō, Niʻihau o Kahelelani, a hiki loa aku i kēlā moku kāʻili lā ʻo Lehua. Aloha nō, eia hoʻi mākou i kēia pō no ka papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi, a hauʻoli hoʻi kākou i kēia pō, a ʻo hauʻoli hoʻi ʻoe. ʻAe, ʻo hauʻoli. Mahalo. Aloha hou e Puakea. Mahalo kēia kipa hou ʻana mai. Hauʻoli hoʻi. Aloha nō kākou. A, he leo kamaʻāina kēia. Kēia leo ʻekolu, kēia mau leo ʻekolu, a hele a kamaʻāina lākou a pau, ka poʻe hoʻolohe. ʻO ia hoʻi ʻo Tutilani Sanborn. Aloha. ʻEā. Hō, mālie hoʻi ka puʻuwai i kēia pō. Ua pau iho nei kekahi papahana maikaʻi. A, ʻo ia. A, hauʻoli, luhi, akā naʻe, he mea ʻole hoʻi ka luhi ke holomua pono ka hana. A, i kēia pō, ʻaʻohe o mākou ʻekolu hoa kipa. And he maikaʻi hoʻi. ua, ua nui nā mea e kamaʻilio ai. Akā, ua nui ko mākou hoa kipa kēia lā, ua Piha hoʻi ka pā o ka Hale Hōʻikeʻike o Pihopa ma kahi o 5,000 kanaka kai hele mai. ʻO ia ka lohe i ka hopena o ia lā, ʻeā. A ua maikaʻi hoʻi kēlā lā ʻohana, ka Lāpule ʻohana i mālama ʻia ma ka Hale Hōʻikeʻike o Pihopa, a ua mālama ʻia ma muli o ka ka hana a ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, akā, ua holo mua ma muli o ka hana o kākou. He nui hoʻi ka poʻe i hele mai. Makemake mākou e kono i kekahi e kelepona mai i kēia pō. A hiki iaʻu ke ʻike, inā hiki ʻoe i kēia kukui. Ua ʻā. Ke, ʻae, ua ʻā nei ke kelepona mai nei kekahi kēia manawa paha, pono nō wau e pane mai. Ma hope o kēia kekahi wā hoʻomaha paha. A hiki paha iā ʻoe ke wehewehe pili ana i kēia lā, pehea kou manaʻo? ʻO ia kaʻu e wehewehe ana i kaʻu mau hoa i kēia lā, mamake wau e mahalo i nā hoa a pau i hele mai. Ua ʻike wau he lā ʻoluʻolu a nui ke aloha ma waena o kākou pākahi a pau. Ma muli nō hoʻi o ka ʻōlelo Hawaiʻi, e. ʻAe. ʻO ia ka mea nui, e. ʻO ia ka mea i pili maikaʻi ai kākou ma kēlā hana, ua holo maikaʻi. ʻAe, ʻo ia like pū me koʻu manaʻo. You know, ua hele wau i nā hōʻike, nā ʻaha mele he like ʻole, akā, ʻaʻole pili me kēia, yeah. ʻAe, a ua hiki mai kekahi mau uh, kumu mai nā mokupuni ʻē aʻe, like me Haunani mai oh, ka moku o Keawe. ʻAe. Haunani Bernardino. ʻAe, ua hele maila ʻo ia. Hele mai ʻo ia, mahalo iā ia. A ʻo mea lā, ʻo um, Kaʻū, ua hele mai ʻo ia, a Bernardo. ʻAe, ʻo Malani paha kona inoa. ʻAʻale, ʻaʻale, ʻo koʻu hoa kula hoʻi ia, luhi hoʻi kēia lolo ʻelemakule a ua e hoʻomanaʻo koke ana ka hauʻoli loa wau e ʻike iā ia, ua kipa wale mai. A ua lawe mai paha kekahi poʻe haumāna, akā ua nanea ʻo ia i ka hana. ʻŌlelo mai ʻo ia ua nani lua ʻole. He inā ʻaʻole ʻoe i ʻike, ua mālama ʻia kēia lā kekahi nui, kekahi papahana nui, a ua hoʻolālā ʻia no kēia mau pule aku nei, a ua hoʻolaha ʻia ma ka lekiō nei. Hopohopo mākou ka poʻe o ka ʻahahui i nā ua nui, inā ʻaʻole paha hele mai ka, ka poʻe he nui. Akā ua nani ka lā, ua ua liʻiliʻi, a ua maikaʻi, ua hōʻoluʻolu ʻia ka wela. Akā, ua nui ka poʻe i hele mai, a ʻo ka hapanui o lākou he poʻe kākoʻo nui mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E ua malu hoʻi ia lā. ʻAe. Aia kekahi mea hiki ʻole ke wehewehe pono ʻia. Kupaianaha. ʻEā, mai ka hoʻomaka ʻana me ka hana haipule, ua hoʻomaka maoli ma kahi o ka hola ʻehiku me ka hana hoʻonohonoho, ka hana hoʻomākaukau. A laila, hola ʻeiwa ua ʻākoakoa mākou i ka hālau, ua hoʻomaka ʻia kekahi hana haipule pōkole na. ʻAe, a mahalo iā Ekela nāna i mālama i kēlā māhele. Nāna nō i i hoʻonoho i ke kūlana o ka lā holoʻokoʻa. Ma kāna ʻōlelo, ua koho ʻo ia i ka heluhelu Paipala me nā mele a me ka ʻōlelo paipai. E ʻōlelo aku i ka poʻe like ʻole, he mea nui ka leo o kākou pākahi. Makemake a nele hoʻi kākou iā kākou iho, ʻeā, a kekahi i kekahi pono e paipai aku i nā leo like ʻole e ʻōlelo ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E mahalo nui wau i kēlā leo. Mahalo, ʻae. He mea nui ia. ʻAe, he mea maikaʻi nō. No ka mea, na kākou ia hana. Yeah. ʻAe, ʻae, ua holo, ʻōlelo ʻia, ua mālama ʻia kēia papahana e ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, akā, he aha lā, ʻehiku, ʻewalu paha kākou. Ua mālama ʻia ma muli o ka lōkahi a me ka, ka hana like a, a kākou, he mau haneli, yeah, mai ka, ka, ka hana a ka poʻe Pūnana Leo, nā mākua o Waiau, nā keiki. ʻAe, ka poʻe o ka ʻAhahui Sivila o Pearl Harbor hoʻi, ua hele mai lākou. A me nā kumu o nā kula like ʻole, nā kula kiʻekiʻe, kula nui kekahi me nā haumāna a pau, nā haumāna he nui mai ke kula nui. He nui ʻino, ʻaʻole lākou hele mai no ka mākaʻikaʻi wale, a no ka nanea wale i ka hana maikaʻi o laila. Hele mai lākou e hana a e hoʻoholomua i ka Ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia lā. Ua. ʻAe, no laila, mahalo nui iā ʻoukou a pau. Pākahi. A ʻoukou pākahi a pau, ʻo ia ka. ʻAe, ua hele wau, hele wau mākaʻikaʻi a nīele aku pehea ka hana ma o, ma laila, ma laila aku. Ma kahi o ka poʻe Makua, ma ka Pūnana Leo, kūʻai lākou i kēlā kēia mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae, Kū wale au ma lohe. kekahi ʻaoʻao nānā iā lākou a ua hū ka haʻaheo i loko oʻu i ka holomua o lākou, ʻeā, i ka ʻiʻini e hoʻohana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole aʻo no, no ka hiki wale ke ʻōlelo aku, ʻō, ʻae, maopopo iaʻu ka ʻōlelo. Aʻo lākou i mea i hiki ai iā lākou ke hoʻohana, ʻōlelo aku a ʻōlelo mai. ʻEā, ua, ʻaʻole hiki ke wehewehe pono. ʻAʻole hiki ke wehewehe ka waiwai o kēia lā. Ka nani nō hoʻi. ʻAe, ua nani nō. Ia, ma ka leo, ʻano mālie paha kēia hui o mākou ʻekolu, akā, Ka luhi. ʻAe, ʻaʻole no ka luhi wale nō, no ka piha hū aʻela ka, ka mahalo. ʻAe, ʻae. Mahalo nui. Inā ua hiki iā ʻoukou ke ʻike i kēia mau maka ʻekolu, piha hoʻi i ka hauʻoli. ʻAe. Yeah. Piha a hū. ʻAe, hū wale aʻe. Yeah. No laila, ʻoukou nā hoa i hiki ʻole mai kēia lā, hoka nui ʻoukou. Hoka hoʻi. A ʻo kaʻu poʻe haumāna i hele ʻole mai, hoka ʻoukou, no ka mea, ka poʻe i hele mai, paʻa hoʻi ko lākou mau maka i kuʻu, kuʻu wahi lolo. Lohe ʻoukou? Lo, kēlā poʻe haumāna i hele mai, oh, loaʻa ka helu kāma, ʻo ia ka ʻōlelo no kēlā mea. Ka helu ʻai nui. Loaʻa nui iā ʻoukou. No kekahi o kaʻu poʻe haumāna ua hiki aku lākou i ka hola ʻehiku a noho paʻa a kani ka hola ʻeono i ka hoʻomaʻemaʻe i kēlā pā hōʻike. Eh, pehea lā ʻoe mahalo pono ai iā lākou? Yeah. Ma muli nō hoʻi ka nani a ke, you know, ka, ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia hoʻi, a ka ʻiʻini. He ʻiʻini a hoihoi kā lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, you know, ʻo ia kai hopena. Yeah, ʻo ia ka hopena. ʻOi. Inā hoihoi ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, penei nō. Mm. Eia ka hopena. ʻO ia hoʻi. Mahalo. Ia, ulu wale ka, um, ka manaʻo. ʻAe. Ka manaʻo pono, e? ʻAe, ua holo wale. A ua ʻike wau, a mamake wau e leo aku i kekahi o nā inoa o kēia poʻe hana. ʻEā, i wahi mahalo na lākou. Kēlā mea ʻo Lalepa. ʻAe. ʻEā, ka huakaʻi hele, ua ʻike wau iā lāua, iaʻu i hiki aku ai i laila. Ua pau kekahi māhele hana iā lāua, ua hiki ʻē lāua a hoʻomaka aku ka hana. ʻO Mapuana, hiki mai ʻo ia i ka puka ʻana o ka lā, a ua haʻalele pū me aʻu i ka hopena loa o ia hana. ʻEā, ʻo Leinani, a ʻo wai hou aʻe hoʻi ka, ka haʻi ʻōlelo. ʻAe, ka haʻi ʻōlelo. Kekahi o kaʻu poʻe haumāna i hana, A ʻo ka Noe, nāna nō i mālama i ka poʻe hoʻokani pila. Oh, mahalo nui iā ia, he kōkua nui ʻo ia noʻu. ʻAe, a me Akala, kekahi haumāna hou loa. Ua hoʻomaka iho nei ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a nāna nō i kōkua i ka poʻe o ka pā hōʻike, ka pā hoʻokani pila. ʻAe, mahalo iā ʻoe e Akala. E, a mahalo i nā kumu mai nā kula kiʻekiʻe, nā, ka mākou, kā kākou mau hoa aʻo ma ke kulanui ua lawe mai, you know, koi lākou i kā lākou mau haumāna hele mai, a hele mai lākou. Maikaʻi kēlā. A ua alakaʻi lākou i kā lākou poʻe haumāna. ʻAe. Ua ʻike wau iā Keola Lake me kāna poʻe haumāna. ʻAe, ʻae. Kaʻu mau poʻe haumāna. Ua ʻike wau. Mahalo iā ʻoukou nā haumāna o no ka liʻiliʻi hiki iaʻu ke haʻi nā inoa, ka Waimālie, Kuʻulei, ʻIwalani, e Uʻilani. A ʻo wai hou aʻe, ʻo Moeala, he haumāna ʻo ia i kēlā makahiki aku nei, akā ua puka ʻo ia, aia ʻo ia ma ke kulanui i kēia manawa. Akā he kōkua nui ʻo ia no nā haumāna o ke kula kiʻekiʻe ʻo Kailua, Moeala Tulua, mahalo iā ʻoe. A ua komo ʻo ia i kēlā haʻi ʻōlelo, ka hoʻokūkū haʻi ʻōlelo ʻO ia? kekahi. ʻO wai kāna kumu ma ke kulanui i kēia manawa? ʻO Ekela, Ekela. A, maikaʻi. ʻAe, so, ʻeleu. ʻO Ekela. Pehea lā e mahalo pono ai iā ia? E Ekela, i hea lā ʻoe, mahalo. Hao ʻia nei ʻoe. Aʻo hoʻi. ʻAʻole hiki ke holomua kēia ʻano papahana inā ʻaʻohe poʻe like me Ekela, ka poʻe ʻeleu, he wahine ʻeleu nō hoʻi. ʻAe, hoʻoulu wale ʻo ia i ka hoihoi o ka poʻe ʻē aʻe a pau, a puni ʻo ia. ʻO ia hoʻi. ʻAe, ʻo ia paha ke kumuhana nui o ka papahana o kēia pō, ʻo ia hoʻi ka hana mahalo no ka mea, pehea lā, ia, piha hoʻi ʻo loko nei i ka mahalo i kēlā hū wale aʻe ke aka o kekahi maka i kōkua mai ia, kū wale i ka lā, kūʻai aku i ka paluleti, ia, pehea lā. Paʻa ʻo Pila. Mamake wau e mahalo aku iā Pila. Ia, noho ʻo ia a pō ka lā. Kūʻai wale ʻo ia i ka paluleti. ʻŌlelo Hawaiʻi ʻo ia me ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoi naʻe, ʻaʻole ʻo ia komo i ka papa no kekahi mau makahiki. ʻAno poina paha, akā, ua hoʻoikaika ʻo ia. ʻAe, ma muli o kēia ʻano papahana, e? ʻEā, ulu wale ka Kekahi o kākou, ʻike kākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, ʻano hilahila paha. ʻAʻole, you know, hopohopo paha, akā, inā hoʻokikina ʻia ʻoe, hiki nō. Kū aʻela kēlā ʻike. ʻO ia? Ia, hoʻomanaʻo wale. ʻAe. ʻO he mea kēia, aia ʻo Iokepa i ka lumi, pili kēia lumi, a ke pane nei ʻo ia i ke kelepona. Aia kekahi hoa ma ke kelepona kēia manawa, kekahi manu o Kailua. ʻO ia? ʻAe, so, pehea? Hiki ke hoʻā i ke kelepona. E, aloha. Aloha. Oh, ʻo wai kēia manu hiki ke lohe? ʻAe, ua ʻano hiki iaʻu ke lohe ma ka lēkiō, ʻaʻole ma ke kelepona. Ok, ua hoʻolohe pono ʻoe ma ka lēkiō, inā pēlā. Ua lohe wau iā ʻoukou a manaʻo Pono au e kāhea a haʻi manaʻo wau he he kahua pono ʻo Bishop Museum no ke ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā loaʻa nā nā hana ma laila no nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi i ka manawa a pau, ʻo ia ka mea maikaʻi loa. A, ʻo ia. He pono kākou e paipai iā lākou e hoʻomau i kēia ʻano hana, ʻeā? ʻAe. Paipai a hoʻolālā a kēlā mau mea. Hoʻonohonoho i kekahi mau papahana ma laila. He kahua pono nō ia. ʻAe, ʻae. He, he hoʻomanaʻo maikaʻi kēia e mahalo aku kākou iā lākou i kēia manawa e hiki ai iā kākou ke mālama i kēia papahana. ʻAe. Ua, a. Ua, ʻaʻole hiki iaʻu ke lohe ma koʻu kelepona, so ʻano paʻakikī kēia. Well, kamaʻilio wale. So, mahalo iā ʻoukou, ua mau nō ka hauʻoli i loko o kēia. Aia nō ma Kailua, akā mau nō ka ʻaka. Oh, mahalo. Maikaʻi, mau nō ka ʻaka ma ʻaneʻi. E moe pono ana ʻoe i kēia pō, ʻeā? E, ʻae. A ʻo kākou a pau, ʻeā? ʻO ia hoʻi. ʻO ia nō. Okay. A hui hou. A hui hou. Aloha. Aloha. A hui hou. ʻO ia hoʻi ʻo ʻIoliʻi Hawkins. And nona paha ka mahalo a nui no kēia papahana holomua i kēia lā, no ka mea, na ʻIoliʻi i hoʻonohonoho i ka papahana a pau. Nui ʻino ka poʻe i kōkua mai i ʻae wale mai iā ia i kona noi ʻana, akā na ʻIoliʻi i hoʻolālā a noi aku noi mai i wahi kōkua ʻana. He kuleana nui kēlā. ʻAe. Ua loʻohia ʻo ia i kāna kēia mau pule aku nei, well, mau mahina. ʻO ia ka, ka lōʻihi o ka hoʻolālā ʻana. A ua manaʻo hoʻi kākou, ʻaʻole paha e mālama hou ʻia ana. Akā naʻe, ma muli. Ua ulu ka hoihoi. Ulu ka hoihoi. O kākou. Ma, ma muli o ka nani o kēia lā, ua ʻae like ka, ka poʻe he mau kaukani, pono paha e mālama hou kēia makahiki aku, kēia i mua nei, ʻeā. Maikaʻi. Hiki. Ia. A Pehea, he wahi kono kēia no nā mea hoʻolohe ʻē aʻe, inā makemake e kelepona mai, eia nō ka helu kelepona, ʻelima, ʻelua, hoʻokahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu, ma KCCN. A aia hoʻi ʻo Iokepa, ua mākaukau ʻo ia e pane. E, inā eia ʻoe ma ʻaneʻi, ʻaʻole ʻoe i lohe iā mākou e mahalo nui. Ua lohe. Ua hiki mai. Hiki mai ʻo Ekela ʻo me kāna mau, kāna mau pua. Oh maikaʻi. Kāna mau haumāna nō hoʻi. ʻAe, aloha. Aloha mai e nā hoa makamaka e kipa mai nei iā mākou i kēia ahiahi. Mahalo hoʻi wau iā ʻoukou no ko ʻoukou um, kipa ʻana mai iā mākou i kēia lā ma ka hale hōʻikeʻike o Kamehameha. No ka mea, he lā maikaʻi loa, he lā nani loa, ua hū aʻe ke aloha i loko oʻu, i loko o kuʻu naʻau e ʻike i nā hoa i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAno paʻakikī naʻu e ʻōlelo iā ʻoukou i ka nui o kuʻu hauʻoli, no ka mea, He mea, yeah, he mea awesome, he mea ʻeʻehia kēia kākala ka ʻili ke ʻike i ka nui o ka poʻe hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi a me ka poʻe makemake e ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia nō ka mea nui. A ua ʻike wau i nā haumāna he nui i hiki mai e kōkua e mālama i ko kākou ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina. A mamake wau e mahalo i nā mākaʻi ʻōlelo Hawaiʻi i kēia lā, no ka mea, aia lākou a nā pale lalo ʻo ia hoʻi nā undercover cops. No laila, um, mamake wau e mahalo iā lākou pākahi a pau, ʻo ia hoʻi ʻo Malia Mele Mai, Lopeka Kahakalau, Mapuana Kobashigawa, a Pōmaikaʻi Crozier, Kahaleoumi, a hoi, ʻoi hou aʻe ʻo Keʻala Wilcox me Moeala Tulua me ke kupu i ka laʻi, a ma, mahalo nui wau iā ʻoukou no ka mea ʻano paʻakikī kēlā ke hele ma waena o ka lehulehu e nīele iā lākou e um, nīnau iā lākou pehea ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe a you know, huki i ka ʻōlelo mai ko lākou waha and he, he mea maikaʻi no ka mea ua ʻohi lākou i um, ua, ua hāʻawi lākou i nā likiki he 200 paha a ʻoi. And so he, he nui ka poʻe hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi i kēia lā. And ua nui ka poʻe i kipa mai i kēia lā e wehe, e ua wehe, hoʻowehe mākou i ko lākou maka. You know, nui aʻe ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. And, you know, ʻiʻini wau. no ko mākou, no ko kākou kūpuna e ʻike i kēia lā i ka pono o ka ʻōpio. Ke hoʻāʻo nei nā ʻōpiopio e holomua no ka pono o ka lāhui Hawaiʻi, a ʻo kēia ka maka mua, ʻo kēia ka ka manawa mua i hiki iā mākou ke hōʻike i kēia nui nā kaukani i ka pono o ka kākou ʻōlelo Hawaiʻi o kēia ʻāina. No laila, mahalo nui wau iā ʻoukou pākahi a pau. ʻAe, mahalo i kēlā. A ʻoukou nā hoa, He kono kēia iā ʻoukou, hele mai e aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi a hui pū mai. He waiwai kēia. Ke, ʻOlolei. Ke kali, ʻaʻole kali, ke waiho ʻia nei ʻoukou i hope, ke holomua nei mākou. ʻOlolei, ʻololei. No laila, e ʻeu mai. ʻAe, e alualu mai. ʻAe, um, ua makemake wau e nīnau iā ʻoe kekahi mea e Puakea. Um, Pehea kou manaʻo, ua nui kāu mau haumāna i hiki mai kēia lā? Īhā. Kekahi hapa paha. Aia paha ka hapa o kaʻu poʻe haumāna mai nā papa like ʻole. Ka, kēlā papa Leinaʻala, no ka mea aʻo wau i ka papa i ka pō, kekahi hapa o lākou, no ka mea ua hula kekahi hapa. A ka papa mākua, aia lākou pau loa i laila. A kaʻu poʻe haumāna ma ke kula nui, aia kekahi hapa paha a ʻoi aʻe o kaʻu mau haumāna. ʻAʻole wau i, ua, ua koi wau iā lākou a ua kauoha wau kekahi. Hele mai. Akā naʻe, you know, aia, aia nō iā lākou. Maikaʻi. A Tuti, kamaʻāina paha ʻoe i ka nui o nā haumāna i laila? Oh, ʻae, um, kekahi hoʻi, um, ua ʻike wau i kekahi mau ʻohana, kekahi mau hoa, ʻaʻole wau i ʻike no ka wā lōʻihi. ʻAe. Yeah. I koʻu manaʻo, you know, ua, he aha, ua hi, na ka mana ke Akua i alakaʻi mai iā lākou a hiki i neʻi. A hiki i laila i kēia lā. No laila, mahalo wau i kēia ʻano papahana. ʻAe. No ka Eia mea. kekahi kumu ʻē aʻe. E pono, pono kākou e kipa iā ia. Kipa iā ia. Hele mai, kēia ʻo Lopeka Kahaka, Kahakalau, ʻo ia hoʻi ke kumu o ke kula kiʻekiʻe o Kalani a me ke kula nui. No le, and, Oh, kēia kuʻu tita, and hauʻoli nō mākou, hauʻoli loa mākou i kēia lā no ka mea, ua puka mai ka pono o ko mākou, o ko kākou hoʻāʻo ʻana. No laila, haʻi mai iā mākou kou manaʻo. ʻAe, he lā maikaʻi nō hoʻi kēia Lāpule, a a inā hoʻolohe koʻu māmā, noho ʻo ia ma Nāʻalehu ma ka mokupuni nui o Hawaii a ua haʻi mai ʻo ia, hoʻāʻo ʻo ia e hoʻolohe i kēia pō, so eia ke aloha no koʻu māmā, aloha e māmā, inā hoʻolohe ʻoe, aloha e pāpā. Um, na kuʻu tita nō hoʻi ʻo Kū, a lāua ʻo Nālei, ua hoʻi lākou i Waiʻanae, a ua hana lākou i ka mea maikaʻi no nā keiki a me nā ʻohana a pau, ʻo ia ka, ka hana ʻana a me ka lauhala. A ua hoihoi nō nā hana like ʻole, nā ʻoihana i hoʻohana ʻia e ka poʻe a pau. A i koʻu manaʻo he mea maikaʻi kēia lā, um, he mea maikaʻi no nā kumu a he mea maikaʻi nō hoʻi no nā haumāna a me no ka poʻe e hele mai e, e nānā wale, e hoʻolohe wale a e hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi, e hoihoi i ka lāhui Hawaiʻi. Eia kekahi kumu ʻē aʻe, a nui aʻe nā wāhine Hawaiʻi e aʻo nei ma ke kula nui, a hauʻoli loa wau. No laila, ʻoia, ua hele mākou ma ke kaʻa, ua lohe mākou iā ʻoukou and hōʻiʻini mākou hiki ke kaʻa ke holo ʻāwīwī aʻe. And ua holo ma ka, ma ka, ma ke kukui ʻulaʻula a pēlā aku, akā, eia nō mākou. ʻAe, ʻaʻole pilikia. Palekana. ʻAe. Aloha nō. ʻO Malia Mele mai hoʻi kēia, yeah. Oh, eia ka manawa mua ʻaʻohe. Mai makaʻu ʻoe i ka ipu hoʻoleleleo. Oh, oh mahalo. Uh, aloha nō. Mamake wau e mahalo aku i kaʻu mau haumāna e hele mai. Ua haʻaheo wau i ʻike i ko lākou maka. A ua maikaʻi kēia lā. Inā ʻaʻole ʻoe e hele mai, ua hoka ʻoe. Hoka ʻoukou. Pololei. A ua, ua mahalo ʻoe i nā mākaʻi? Ua mahalo ʻoe i nā mākaʻi? ʻAe, ua mahalo wau iā lākou. ʻEhia āu haumāna i hele mai i kēia pō? Oh, kaʻu. I kēia lā, ʻae. Kaʻu mau haumāna? Oh, 20 paha. Oh, he nui. ʻAe, he nui. ʻAe, maikaʻi nō. Loaʻa ka ʻiʻini. Ua pono paha kākou e hoʻokipa i kekahi haumāna ma ke kulanui i kēia manawa. Nāu kēia haumāna, ʻeā, Puakea? ʻAe, oh, naʻu paha e hoʻolauna. ʻO kaʻu haumāna maikaʻi kēia, a ʻano hilahila paha ʻo ia e kamaʻilio mai, akā naʻe, pono e hoʻolauna iā iā ʻoe. Hoʻokamaʻāina ʻoukou i kēia leo no ka mea e holomua maikaʻi ana ʻo Pōmaikaʻi Crozier hoʻi. Eia. Aloha kākou. Mamake wau mahalo i nā kumu e ʻae mai iaʻu e hele ma ʻaneʻi a e hoʻohana i kēlā mea ma ka hale hōʻikeʻike ʻo Bihopa i kēia lā. No ka mea, ua hōʻike mai lākou iaʻu i ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi. He ola ko kēlā ʻōlelo, a ʻaʻole he ʻōlelo no ka papa wale nō. No laila, ua ʻike wau i kēlā i kēia lā. Mahalo i nā kumu. A mamake wau, aloha aku i kuʻu mākua me kuʻu ʻohana a pau. Aloha. Maikaʻi. Aia kekahi hoa ʻē aʻe. A kala mai. A nui nā hoa i loko o kēia lumi liʻiliʻi nō hoʻi a maikaʻi kēlā. Akā, aia kekahi hoa ma ke kelepona kēia manawa, a ke kahe mai nei ʻo ia mai Hilo mai, he hoa ʻo ia no Tuti, no laila. A hiki ke aloha. E, aloha mai, Welelani. Pehea? Pehea? Mahalo iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. ʻAʻole pilikia. ʻAʻole hiki ke lohe ʻia ma ka lekiō no ka mea, ʻaʻole hiki ke, he aha kēlā? He aha? Catch hoʻi. Oh. So pehea? A he, he maikaʻi. Ua lohe ʻoe iā mākou e kūkākūkā ana e pili ana i ka, i kēia lā ma Pihopa, ua hiki mai kou tita ʻo Nahe me kāna mau haumāna mai Ka pule. Ka pule, ʻae, ua lawe mai ʻo ia i kāna papa. A ua Pehea? ʻōlelo Hawaiʻi lākou, ua maikaʻi, ua holomua. Hele mai pāʻina. Oh, mahalo. Mamake paha mākou hele, ʻano pōloli kēia. Ua hele mai Mahalo. kekahi hoaloha a māua. ʻO a kāua hoʻi. ʻO ia? Keiki. Oh, ʻae. And pehea? Oh, aloha aku iā ia Ano, naʻu. pehea ka mea, ua, ua lawe mai ʻoe kekahi makana. Na wai, na, nāu, na, naʻu. Na, naʻu. Oh, well, um, aloha aku iā Hōkūlani. Aloha Hōkūlani. Um, mahalo kēia hui ʻana, a hui kākou ma Kauaʻi i ʻelua pule. Hui hou nō e. ʻAe, aloha nō. Ke hui hou. ʻAe, aloha. Aloha. Aloha aku iā Hilo ma. ʻAe, aloha nō ka poʻe o Hilo. Ka poʻe o Kauaʻi pū. Poʻe o Maui. A me ka poʻe o Niʻihau, koʻu ʻohana nō hoʻi ma Niʻihau. A mai poina Ke ka hoʻolohe poʻe nei paha ʻoukou, a aloha nō, a ʻAe, ʻae. mahalo kēia hui ʻana. Mai poina ʻo Mai poina ka poʻe o Lānaʻi. Lānaʻi. Oh, Kahoʻolawe kekahi. Aloha nō. Ua hoʻi mai lākou i kēia lā i koʻu manaʻo. ʻAe. ʻAe. ʻO Molokaʻi, mai ʻAe, poina. mai poina ʻAe, ko a me Molokaʻi. Molokaʻi. Pono paha. ʻAe, pono paha e kū ma kēia manawa no ka station break. Mahalo. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, ua nui ka mea, nā hoa hoʻolauna, nā hoa hoʻokipa i kēia pō ma ʻaneʻi nō ma KCCN kēia. Oh, maikaʻi nō. Pono nō kākou e hoʻolaha, mahalo aku i ka mea kākoʻo, ka poʻe kākoʻo mai kākoʻo kālā, ʻo ia hoʻi Grace Pacific Construction. ʻAe, ma muli o ko lākou kākoʻo ʻana mai, loaʻa kēia papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi. Mahalo hoʻi. Yeah. A ʻo wai kēia? He haumāna hou kēia i ke kula nui. He haumāna kahiko loa. Ua hele a kamaʻāina i ka poʻe kumu like ʻole o Mānoa. Lama, lama, lama. Akā, hou nō kona leo ma ka lekiō. ʻO ia hoʻi, he hoa malihini ʻo ia ma ʻaneʻi, akā, he, he hoa pili ʻo ia no mākou kumu o Mānoa, ʻo ia hoʻi ʻo Kaleikoa Kaʻeo. A mahalo, mamake e hāʻawi kuʻu aloha i nā poʻe e i hoʻolohe mai nei i waho lā i kēia manawa. A me nā balala ma ke kulanui, me nā pua like ʻole e ulu nei, e mohala nei paha. Um, Mamake au e mahalo i nā kumu like ʻole ma ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi no ko lākou hana i kēia lā, no ka mea he lā maikaʻi loa ma ka hale o Pihopa. Um, a me nā haumāna like ʻole hele mai nei i laila. Ua nani loa. Hiki iā ʻoe ke wehewehe mai i ka mea i he aha lā kū i ka manaʻo i kēia manawa pili ana i kāu hana i kēia lā? Oh, manaʻo ka nui o ka poʻe i laila e ʻōlelo ana i ka ʻōlelo makuahine o ko Hawaii pae ʻāina. Um, just nani loa. A me nā kupuna, a me nā keiki liʻiliʻi. E, he mea, he mau mea waiwai ia. And, you know, he mea pono no kākou a pau e mālama i kēia mea waiwai. Um, no laila mamake au e ʻōlelo hou koʻu mahalo i nā poʻe i mālama i kēia mea. Um, na lākou i alakaʻi iā mākou i ka hana ʻo a kākou a pau i ka hoʻōla hou ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mamake au e hāʻawi i ka ka mea i nā poʻe ʻē aʻe, no laila mamake au e hāʻawi kuʻu aloha i nā poʻe i hoʻolohe mai nei. A mahalo. Aloha. ʻAe, mahalo i ka lei koa. Pehea, pau kou wahi paukū moʻolelo? Ua kūpono a maikaʻi. Kūpono, ʻae. A pehea, ua lohe ʻoukou i nā leo o nā haumāna kula nui, a pehea nā keiki, nui nā keiki, piha i kēia lumi hāiki. Me he ʻiole lā e holo ana i ʻō i ʻaneʻi. ʻEā, e nā keiki. E nā keiki. Hui, mai. E ʻoukou, e mai, e mai, e mai. A piha i nā keiki i kēia wahi. ʻO ia ka mea nui o nā keiki, no ka hapa nui o ka manawa ke ʻike ʻoe i nā keiki ma, ma hoʻokahi wahi, hakaka mau, you know, uē mau, a i ʻole, you know, ha, hana ʻino kekahi i kekahi. Ma kēia lā, ke ʻike wau i nā keiki, nui ke aloha. Aia kekahi hoʻopili iā lākou, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi, and ua hiki iā mākou ke ʻike. No laila. No laila, pono no nā keiki e ʻAe. haʻi ko lākou manaʻo. ʻO wai ka mea mua o kēia? ʻO ʻoe ka mea mua. ʻO Shante ka hoʻohōkū o ka Lewalani Seabury. ʻEhā oʻu makahiki ke noho nei au i Kaneohe koʻu makua kāne ʻo Hauʻoli Akaka koʻu makuahine ʻo Kuʻulei Akaka. Oh, mahalo iā ʻoe i kēia hoʻolauna ʻana. ʻAʻole ʻoe hilahila i kēia pō? ʻAʻole. Akā, kēlā Lāpule aku nei, ua hilahila ʻoe. Pehea, ua luhi ʻoe? Ah, kēlā ka pilikia. A pehea kou manaʻo i kēia? Ua hele ʻoe i ka hale hōʻikeʻike o Pīhopa? I kēia Ka lā. Lāpule ʻohana, kēia lā. Ua hele ʻoe? ʻAe. ʻAe. ʻAe, a pehea kou manaʻo? Pehea ia? Maikaʻi. O, maikaʻi. E, ke coach nei kēia mau kumu iā ʻoe. He aha nā mea maikaʻi? He aha kāu hana i kēia lā? Haʻi mai iaʻu. Ua ʻai ʻoe, ua pāʻani ʻoe, ua pāʻani ʻoe i nā pāʻani like ʻole paha. Yeah? He aha kāu hana i kēia lā? Haʻi mai. Ua maikaʻi. Ua maikaʻi nā hana. A ua, ua ʻike ʻoe i nā poʻe he nui. ʻAe, he aha kā lākou hana, ka poʻe i hele i kēlā wahi i kēia lā? He aha lākou i hana ai? Haʻi mai. Ua hiamoe wale nō lākou? ʻAʻole. ʻAʻole. He aha kā lākou hana? Ua ʻōlelo haole wale nō lākou? ʻAʻole. ʻAʻole. He aha kā lākou? Ua ʻōlelo Hawaiʻi lākou. Oh, a pehea, he mea maikaʻi kēlā? ʻAe. ʻAe. Nui ka poʻe i ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe. A ua ʻike ʻoe iā lākou e ʻōlelo Hawaiʻi. Ua hauʻoli ʻoe? ʻAe. Oh, maikaʻi. A pehea kāu mau keiki, kāu mau hoa kula, ʻo wai ko lākou inoa i hele i kēia lā, kou mau hoa kula ma ke kula ʻo Pūnana Leo? Maopopo iā ʻoe? ʻIke anei iā ʻoe? Ke aloha aku. Ke aloha, yeah, pono nō ʻoe e aloha aku iā lākou. ʻO wai ko lākou inoa? Aloha aku i nā keiki. Aloha e nā keiki o ka Pūnana Leo. Pe. Ua laʻa ʻo Nainoa, Kaulana Ke, a me Lemomi, a me nā pua. A pehea, ua pāʻani wale nō ʻoukou? ʻAʻole. He aha kā ʻoukou hana nā kamaliʻi o Pūnana Leo? Ua hana ʻoukou kekahi mea? Hmm? ʻAe. He aha kā ʻoukou hana? He aha kā ʻoukou i hana ai? Ua hula mākou, ua kākau mākou, a me. A ua kākau, a pehea, ua ʻai? Ua ʻai mākou. Ah, kēlā ka mea nui. Mhm. A, mahalo. ʻO wai kēia? Kēia kaikamahine? ʻO wai ʻoe? ʻO ʻoe. Keonilei. ʻAe, hiki iā ʻoe ke hoʻolauna? Haʻi mai. Koʻu inoa Keonilei Kuʻuweiokala Kaniʻōpiʻo Fairbanks. A, ʻehia ou makahiki? A, pehea, ʻono ke kamu? Aia ʻoe e ʻai nei i ke kamu i kēia manawa. ʻEwalu. ʻEwalu ou makahiki. Oh, akā nui ʻoe i kēia manawa. ʻAe, haʻi mai. Makemake au ia. ʻO kēia lā. Kēia lā, no ke aha? He aha ka mea makemake? Ka mea ʻai. Ka mea ʻai. E like me ke kamu, ke kanakē. A pehea, ua ʻai ʻoe i ke kanakē punu kō? ʻAʻole wau makemake. Oh, ʻaʻole ʻoe makemake. Oh, he keiki maikaʻi ʻoe. ʻAno. ʻAno. ʻAno maikaʻi. Ua makemake wau i ka Terry Burger. Oh, ʻono ka Terry Burger. ʻAʻole wau i ʻai i ka Terry Burger, akā ua ʻono wau i kēlā. No ke aha ʻaʻole ʻoe kiʻi ʻia? Oh, ua paʻahana loa e like me nā kumu ʻē aʻe, nā mākua a pau. Paʻahana. Ua kiʻi wau kekahi. Oh, lucky iā ʻoe. Mea. Hāpai ʻia. Loaʻa wau. Ia, kēlā. Ua loaʻa iā ʻoe kekahi mea? Nui nā mea. Oh, nā mea ʻai? ʻAʻole. Pehea, ua hana ʻoe i kekahi mau hana keiki paha, kekahi mau pāʻani paha? Ua nui nō. He aha ke ʻano o nā pāʻani a ʻoukou keiki? ʻAʻole. Poina. Ua hele ʻoe i ka hōʻike? ʻAe, ua hele wau i ka hōʻike. ʻO ia. He aha ke ʻano ka hōʻike haʻi ʻōlelo? ʻO ia. A ua noho ʻoe hoʻolohe i nā mele? ʻAʻole. ʻAʻole? Ua hele ʻoukou e mākaʻikaʻi i nā wahi ʻē aʻe? ʻAʻole. Ua ʻike wau i koʻu mau hoaaloha. ʻAʻole wau ʻike ka manawa nui loa. No ke aha? Hele ʻoe i kekahi kula ʻē aʻe? ʻAe. Ia. Punahou. Oh. ʻEhia makahiki kou hele ʻana i ke kula ʻo Punahou? Oh, ke hakakā nei ka māmā me ke keiki. A, ʻekolu, ʻelua. Pololei paha ke keiki. E pehea, nui kou poʻe hoa ʻōlelo Hawaiʻi ma Punahou? ʻAʻole. No laila, ua hauʻoli. Ua loaʻa hoʻokahi akā ʻaʻole ʻo ia hele. ʻO ia. Punihei. Ah, ia. Pehea, ua hauʻoli loa ʻoe i ʻike i kou mau hoa ʻōlelo Hawaiʻi i kēia lā? ʻAe. ʻEā. E nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi i kēia lā? ʻAe. Ua pūʻiwa ʻoe? ʻAʻole. ʻO ia ke ʻano o nā keiki, ʻaʻohe mea kamahaʻo. No ka mea, noho mau ʻoe me ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Maʻa ʻoe, ʻeā? ʻAe, maʻa. Mahalo nui. ʻAe, mahalo. Waiho aʻe keiki. Nā keiki a Tuti, ua hiki mai lāua. Oh, me ke ʻia. ʻAʻole lākou makemake hele mai. Oh, hilahila lākou. ʻAʻole pilikia. ʻAe, hoʻomanaʻo mai ʻo... Hoʻomanaʻo mai ʻo Malia, pono kākou e hoʻomanaʻo i ka poʻe i kākau inoa no ka Lā Kūkahekahe, e kupu koke mai ana ka Lā Kūkahekahe kēia Pōʻaono. Nui hoʻi ka poʻe i kākau inoa, he 300 a ʻoi. No laila, e maikaʻi ana ia hana. He hōʻailona maikaʻi. ʻAe, ua kākau inoa lākou i kēia pule aku nei, a loaʻa ka helu, he mea hoʻopūʻiwa mai iā kākou, akā ʻike hoʻi kākou, ke ulu nei ka hoi. A nui ʻino ka poʻe a ka poʻe haumāna, ka poʻe kūpuna i e pili mai ana i kēia hana. Maikaʻi hoʻi ia. Ua ʻike paha kekahi o ʻoukou i ka ka moʻolelo i ka nūpepa i ka Pōʻalima me kēlā helu o ua kākau ʻia e pili ana i ka helu o nā haumāna ma ke kulanui i kēia manawa he 430 i kēia kau wale nō. ʻO ia ka helu o nā haumāna i komo i nā papa. A ʻike hoʻi ka nui o nā haumāna ma Kamehameha, ma Kānalui, ma Kailua, nā kula like ʻole, aia nō ma Kalani, Aiea, Pearl City. A ke piʻi aʻe nei ka hoihoi e i loko o nā keiki, nā haumāna ma ke kula kiʻekiʻe. Maikaʻi. Maʻa hoʻi mākou kumu i ka hoʻolālā ʻana i ka lā kūkahekahe no ʻelua paha hanele, ʻeā, ʻelua hanele 50 paha, 300 30 paha ka helu kēia lā. No laila, pono kākou e hoʻolālā no kēia mua aku e nui ana. A ia pule aʻe, ka lā 16 ma Kauaʻi, ka lā hoʻoulu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae. E hele ana kekahi poʻe haumāna. Nui mākou nā haumāna ma ke kula nui e hele ana i Kauaʻi kākoʻo i kēia wahi papahana nei. Oh, maikaʻi. E alakaʻi ana ʻoe i kekahi hui, ʻeā? ʻEhia ʻoukou kēlā pūʻulu? 20 o mākou e hele ana. Me Ekela mā, o me Ekela, me Lopeka, a me Malia. Oh, e nui ana nā kumu a me nā haumāna. haumāna. ʻAe. Leʻaleʻa kēlā hana ma Kauaʻi kekahi. No laila, ke piʻi aʻe nei ka hoihoi i loko o nā poʻe he nui e hoʻōla i ka ʻōlelo. ʻAe, aia ana ka lā kūkahekahe ma Hilo i ka lā ʻelua o Malaki. Kēlā Pōʻaono, lā ʻelua, ua paʻi hewa i loko o ka ʻāhaʻi ʻōlelo. Oh, ʻae. Eia! Na wai lā ka hewa? Na wai lā? No laila, ke hoʻoponopono ʻia nei kēlā hewa? A, ua ma ka hoʻolaha, ua hoʻoponopono ʻia iho nei. Kēia manawa ma ka lekiō. Kala mai e Hilo. Pehea, ua hiki mai kekahi mau hoa hoʻokani pila? ʻEā, hiki paha iaʻu. Ua mamake wau, ua, ua mahalo ʻia nei nā hui hoʻokani pila a pau. ʻAe, pono kākou e, e helu papa iā lākou. No ka, he mea nui hoʻi kēia i kēia lā. No ka poʻe a pau i kono ʻia, ua ʻae wale lākou iā kākou. E he mea, he makana kēlā. ʻAʻole mākou i hele ʻimi. Ua hele noi hoʻokahi manawa a ʻae wale lākou. ʻAe, a ua hele lākou. Kekahi manawa ʻae ka poʻe, akā ʻaʻole hele. ʻAe, ʻae. I kēia lā, ua hele ka poʻe a pau a ua maikaʻi nō nā hui mele a pau. Mai ka, mai ka hui mua loa. Ua hoʻomaka, ua me nā keiki o ka Pūnana Leo, ʻo ia ka hui e ua maikaʻi hoʻi. Nā keiki ka Pūnana Leo, maikaʻi. A ma hope koke mai, ma hope o lākou, ua hoʻomaka ʻo Leinaʻala me kāna hālau, ʻo ia hoʻi nā pua lei o Likolehua. A ua hula lākou, a hoʻokani pila, hula ʻauana. A laila, ʻo ka hālau ʻo Uluwehi Cazimero. ʻAe, akā ma mua o kēlā, kēlā hui mele hou ʻo ʻO Alakaʻi ka inoa. ʻO ia ka inoa o ka poʻe hoʻokani pila no Ala, ʻeā, a me kona. Kona, kāna mau kaikamahine. E hula nō lākou ma kekahi moku ʻo Aikāne Catamarans. Na lākou i hula i ka hula ʻauana. Ua maikaʻi. He mau māhele ko lākou. A ma hope iho ʻo Manu Boy i alakaʻi ʻia ai. A ma hope o Uluwehi, aia ʻo Puamana. Oh, ʻae. ʻEā, ma hope, e he makana hoʻi ia. Aloha e Aunty Irmgard inā ke hoʻolohe nei ʻoe. Hauʻoli loa mākou e hoʻolohe iā ʻoukou. He makana hoʻi A he nani ke ʻike. ʻAe, nani hoʻi ka maka, ʻeā? Pololei. Ko lākou ʻano. A laila hiki mai ʻo Hoʻokena. Hoʻokena mā. A ua nanea ka poʻe like ʻole i ka nani o ko lākou mau leo. ʻAe. A me kēia wahine nei, kēia. A, ʻo ia. ʻO ua kuapo hoʻi ʻo ia, ʻeā, i ka hola, no laila ʻo ʻoe ma hope pono o lākou, ʻo Lopeaka Kahakalāua me ka maka wiwo ʻole ʻo Osorio. Ua... Mahalo iā ʻoe e ka maka wiwo ʻole. ʻAe. Me kou ʻohana a pau. I ke ao nui, ua nani hoʻi, ua maikaʻi. Laila ua hoʻomaha iki a hiki mai ʻo Keʻalohi. Aia ʻo ʻo Iokepa, Iokepa. kēia pō, hiki paha iā ia ke hoʻokani i wahi pila. He mea nui kaʻu, you know, well, he mea nui iaʻu ʻo Keʻalohi, no ka mea, ua ua nui i kona hoʻomaka ʻana, ua ua ikaika i kēia lā. And ke hīmeni lākou, ke hoʻomaka lākou, ua puka ka lā. ʻAe. A ua ʻalohi nō. No laila, he, he inoa kūpono no kēia lā. A like hoʻi. Eia ʻo ia. A eia nō ka lā o Keʻalohi. Eia. ʻAe, ʻo Iokepa De Santos. ʻEā. Aloha mai ʻoe, Iokepa. Aloha mai iā kākou a pau. Aloha mea Oh, nui, ʻae, nui ko mākou mahalo e hoʻokani ai i kēia lā. A, he mea nanea ia ka hōʻike, he mea ʻoluʻolu nō no kākou a pau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae. A hoʻokahi mea nui, ʻaʻole lohi nā hui mele. ʻAʻole hoʻokahi. Ua hana lākou e like me ka pepa, e like me kākau ʻia ma luna o ka pepa, so ua maikaʻi, he mea, he mea hou kēlā no ka poʻe Hawaiʻi. ʻAe, ʻo ia ka manawa Hawaiʻi pono. ʻAe. A ua ʻoluʻolu nō nā ka poʻe a pau i laila. ʻAe, ʻae, ua kūpono. Nui ke aloha kekahi i kekahi. Pūʻiwa wau no ka mea, naʻu i kākau i ia mau hola, a ʻaʻole me ka manaʻo e holo maikaʻi ana, you know, ke ʻano o kekahi mau hōʻike, hoʻonui ʻia ka holo o kekahi, hoʻopōkole ʻia kekahi, kūpono hoʻi. Kūpono nō. Ma hope mai o ʻoukou, ua hoʻokani ʻo Kawaiola, ua maikaʻi loa. A laila, ua pani ʻia kēia lā me Roddy Lopez a me Kimo Bell. Oh, yeah. Ua nani hoʻi, mahalo iā ʻoukou pākahi. ʻEā. A lohe ʻia aia kekahi hoa ma ka ma ke kelepona, ʻo Heilama hoʻi. ʻAe, aloha. E, aloha nō, pehea? Maikaʻi, aia wau ma Hilo. ʻO ia ka, ua ʻike iho nei au iā ʻoe. ʻAe, akā pono wau e hoʻi no ka hale kula. ʻO ia. ʻAe. So, i ka hola hea ʻoe i hoʻi ai i Hilo? A, ʻakahi nō au a hoʻi mai. ʻO ia, no ka mea, ua hula ʻoe ma kahi o ka hola ʻekahi ma Honolulu nei. Oh, ma hope, ma hope pono, ua hele wau i, uh, i ka hale o nā aliʻi. Oh. No kekahi hālāwai, a ma hope, ua ʻai, ʻai wau a hoʻi wau i Hilo. A ma, ma, mālie nō ʻo Hilo i kēia manawa. ʻO ia, ʻaʻole pulu i ka ua. ʻAʻole, maikaʻi nō. Akā, ua, ua makemake wau e kāhea iā ʻoukou, no ka mea, ʻo kēia koʻu maka mua e hana i kēia ʻano mea. ʻO ia. ʻAe, a makemake, a makemake wau e, e, e ʻōlelo i nā mānaleo e, e, you know, inā hiki iā lākou ke kāhea iā ʻoukou, i hiki iā mākou ke, ke aʻo a ke, a ke hoʻolohe iā lākou. ʻO ia hoʻi. No ka mea, a, no, a mai nā kūpuna mai ko mākou naʻauao. ʻO ia hoʻi, a ʻo ia kekahi makana o kēia lā, ua nui a maikaʻi ka poʻe kūpuna mānaleo, kekahi i ʻae mai e hele mai e hana, a kekahi i hele wale mai a kaʻana like aku me ka poʻe o laila. ʻAe. Akā ua maikaʻi nō kēia lā. Ua maikaʻi kou hula ʻana. Ua nanea kēlā lehulehu. ʻAʻole wau ʻike ua hele ʻo, i ka hele ʻana o, o koʻu ʻanakē i laila. ʻO ia? ʻAe. Oh, ua hele wale ʻoe me ka ʻike ʻole? ʻAe. Ia, oh, no ka mea, ʻike ʻoe, ʻaʻole loa lākou hoʻokani i ka Lāpule. ʻO ia kā lākou lula hoʻi. ʻAe, ʻo ia ka ʻōlelo a lākou pākahi. A no laila, ua kono wale mākou iā lākou e hele mai a nanea pū mai me mākou me ka hoʻokani ʻole. A i ko Aunty Irmgard lohe ʻana i nā hana like ʻole o kēlā lā, kēia lā, ʻōlelo ʻo ia, Oh, pono hoʻi mākou e hoʻokani, mamake mākou e komo pū. Oh, maikaʻi. Yeah, no Pono laila. ʻoukou e hoʻomau i kēia ʻano o ka, o, o kē, o kēia mau hana ma ka hale hōʻikeʻike o Bihopa. Oh, manaʻolana wau e hana hou ʻia ana i kēia makahiki ʻAe, nā, nā ma, mahina a pau. ʻAuē, ʻauē. Paʻahana ke. ʻO ia hoʻi, e poʻohina ana wau me ka, me ka hiki koke. Ia, aia kekahi. Eia. A. No laila, maikaʻi, a mahalo iā ʻoukou. Oh, ua mahalo mākou. E ʻIke mahalo. wau iā ʻoe i, i kēia pule aʻe, a ʻike wau iā ʻoukou. Aloha iā ʻoukou a pau ma laila. Aloha nō. No laila, ʻike, ʻike paha wau iā ʻoukou i kēia pule aʻe ma ka lā kūkahekahe, a ua, ma ka hale o nā aliʻi, ua hoʻolaha wau e pili ana i ka lā kūkahekahe. E nā, e, e nā ʻōlelo Hawaiʻi, e hele mai a e nanea a hana paha, a, a, ʻaʻole paha, akā, ua, ua, ua paipai wau iā lākou, nā mānaleo e hele mai a kōkua mai iā mākou. Maikaʻi, no ka mea, mahalo nui hoʻi kākou ke hele mai ka poʻe kūpuna, ka poʻe mānaleo, he makana kēlā no kākou pākahi. ʻAe, ʻae, ʻae. No laila, ma, mahalo iā ʻoukou. Mahalo nui ke kelepona ʻana mai. A Iesū pū, a hui hou. ʻAe, a hui hou nō. Aloha. Aloha. ʻAe, mahalo nui ka mea hoʻolohe ma Hilo. ʻAe, mahalo iā ʻoukou ka poʻe o Hilo. ʻAe. Ua mao iki paha ka ua ma laila, hiki ke lohe ʻia ka leo o KCCN. Koko, holo ka manawa, kokoke pau kēia hola. No laila, pehea mākaukau kekahi mele paha? Mākaukau, maikaʻi. He mea maikaʻi. He wahi makana kēia. He wahi makana kēia. Nui nā makana o kēia lā. ʻEā. E hoʻolohe mai ʻoukou. ʻO Aloha ea i kuʻu ʻaila i ke kū kilakila o Waiʻaleʻale. Hīmeni kākou ka hula kū. Hula kū. Aloha ea i kuʻu ʻaila i ke kū kilakila o Waiʻaleʻale. Aloha e Kauaʻi. ʻO ke one kaulani. A ʻo ia. A ʻono. Ke hula noho nei ʻo Puakea kēia manawa no ka hāiki o kēia lumi. ʻOno lā i ko poli. Nā hala onaona aʻo Mapuana E naue ʻoe i ke one a ke kai. A inā ʻia mai ana ka puana, ua nani Kauaʻi ka malie. Ua nani Kauaʻi ka malie. ʻO ka hopena kēia, ʻo ke aloha i kekahi wahine, i ke kāne, kona kāne. He aloha maoli ia. E, ʻaʻole pau ka manawa. ʻElima minuke i koe, a pehea? He mau ʻōlelo paha kāu? He mau. He mea. He mea. He mea kāna, ʻae, mau nō. He mea, he mea maʻamau ia, no iaʻu kekahi mea, but mamake wau e mahalo aku i kuʻu kupuna wahine, no ka mea, ua puka kona pono i kēia lā. Ua ʻōlelo mai ʻo ia iaʻu i kuʻu wā liʻiliʻi, e hiki mai ana ka lā, makemake ana nui ka poʻe e ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ko kākou ʻōlelo makuahine o kēia ʻāina. A ua manaʻo au i kēlā manawa, ʻaʻole nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole makemake nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ka luahine, ʻo ka ʻelemakule wale nō. Akā i kēia lā, ua ʻike mākou i nā keiki, nā mākua, a me nā kūpuna makemake ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, e Tūtū, ua puka ka pono no kākou a pau. ʻO ia hoʻi. E aloha. Aloha. ʻAe, ʻo Piʻinaiʻa kēia. Aloha e Piʻinaiʻa, ʻo Puakea hoʻi kēia. Auē. Pehea ʻoe? ʻO Pua haʻaheo i ka lewa ka hoʻolehelehe kēia ahiahi. ʻO ia paha hoʻi, haʻaheo mākou, haʻaheo kākou, haʻaheo ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi i kēia lā. Haʻaheo kēia hoʻomaka hou ʻana o ka, o ka hānau hou ʻana o ka leo Hawaiʻi. Hauʻoli loa mākou, kākou hoʻi, a He mea kēia e hoʻopaipai aku i ka poʻe haumāna, e mahalo aku i ka poʻe kūpuna, a he aha lā, hoʻo, hoʻohoihoi i ka poʻe kumu. Ua pili iā kākou a pau. Yeah, e pono kākou e huke like i kēia mea. ʻO ia ia. Mahalo hoʻi kou kelepona ʻana mai he leo paipai kamaʻāina ʻAʻole hiki ke kēia. aloha aʻe. Aloha nō e Tūtū. ʻEā, aloha mai. Nui nā leo aloha ma ʻaneʻi nou. Aloha e Jonah. ʻO wai lā ʻo Jonah? ʻO ia lā. ʻO wau nō. Kēlā kuʻu inoa haole. Aloha e Tūtū, pehea ʻolua? Aloha e Kela. E, a, kamaʻilio ʻolua. Aloha. E Kela. Aloha. He hoʻolohe nei ma māua ʻo, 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 a māmā me iaʻu iā ʻoukou. Aloha Popo. ʻAe, aloha e Popo. Oh, e noho ʻia. ʻAuʻoli nui mākou ke lohe i kou leo. ʻAe, lohe wau iā Popo. Nuku mau nei iā ʻoe. Mahalo iā ʻoe no kou kelepona ʻana mai iā mākou. ʻAe, hauʻoli nō hoʻi He mea nui kēia iā mākou e hoʻolohe mai iā ʻoe mai. He mea nui kēia no ka Hawaiʻi a pau. Pololei. Yeah. ʻAʻole kēia he mea, uh, he mea ʻimi no kekahi poʻe wale nō. Pololei. Pololei. Yeah. So, ko māua aloha iā ʻoukou a pau. Mahalo. A na ke Akua e mālama e alakaʻi. E puka ana kākou. ʻAe, pololei, e puka ana nō. ʻAe. Mahalo. Bye bye. No, no, ka hoʻopōmaikaʻi a hui hou. Aloha. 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 Ha, ua maikaʻi kēia polokalamu. Nanea nō. Oh. Tuti, he mau Ua manaʻo ke aloha. kou? He mau manaʻo. ʻAʻole. Just e hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He waiwai ia. E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi, e ola mau a mau. E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi, e ola mau a mau. Wīhā! Hui hou ana kākou kēia pule aʻe.